No nii, järgmine päev, järgmine auto. Olete näinud vist seda autot? Ma ei mäletagi üldsegi tegelikult, kas ma olen kõiki asju näidanud, aga igal juhul täna on 2025 aasta maikuu ja siis TR3 selline, nagu te olete näinud, meil siin püsiklient on Ardo Mere, tema üks Eesti konkurentidest. Üks Honda mootoriga, millel on siis turbo pandud peale ja see on nüüd tegelikult ka viimati minu enda seadistatud eelmine aasta ja peale siis päris mitut võistlust, mis selle aja jooksul on toimunud, on siis tehtud väike värskendus, pandud uus turbo, siin natuke kütusesüsteemi upgrade itud ja pandud kütuserõhu andur, et kui peaks midagi juhtuma ja nüüd minu asi on siis vaadata see seade üle, natuke korrigeerida vajadusel ja anda see kliendile tagasi, nii et saaks järgmistel võistlustel jälle edukat osaleda. Nii et midagi vist üllatusi ei olnud TR3 puhul. Kõige tähtsam on see, et oleks alt väänet, mida Honda mootorit reeglina ei tee, aga anname endast parima, sest siin on päris suur turbo ja seda läägi on oma jagu. Et hakkame pihta ja vaatame, kuidas allub ja mis tulemused tulevad. No nii, kahjuks jääb see töö pooleli. Siin on kütuserõhk, nagu te näete. Proovisin reguleerida, miinimumrõhk on 3,8 barri ja kui ma hakkan koormama, siis kütuserõhk kukub ära ja kütusesegu läheb laiaks, nagu näha on. Ta on siin knokitabeli järgi on juba sõitnud mõnda aega niimoodi ja aju on ikka nagu tublit tööd teinud ja päästnud seda mootorit. Nii et kahjuks tänane düno jääb igal juhul pooleli ja jääme lootma, et nad selle kütusepumba probleemi korda saavad ja esimene võistlus sellel aastal saab ka siis tehtud, sest minul kahjuks ei ole aega enne võistlust seda uuesti dünosse panna. Nii et proovime remote, ma kuskilt siis kaugelt tulen arvutisse, vaatan üle, et kas kõik on okei ja saab selle vähemalt kuidagi sõidetud, nii et oi, TR3 on tagasi, nagu eelmine kord siis lõpetasime, auto tuli dünosse, mõtlesime paneme ta häälde, aga selgus, et kütuserõhk, mida ma siit kruttisin, ei langenud alla 3,8 barri ja kui hakkasin koormama, siis kütuserõhk kukkus on ju. Ja jäi see asi pooleli, nüüdseks on siis vahetatud kütusepump, tehtud siis kütusetrassidele mingi muutus ja tagasivool on nüüd õige läbimõõdu, kui ma sain aru, et paagis oli pisikene 4-milline auk ja see oligi põhjus, miks ei saanud siis kütuserõhku madalaks reguleerida ja kunagi ammu, kui see auto käis dünos, oli ilma kütuserõhu andurita, siis keegi seda ei teadnud ka täpselt, mis see on. Aga kõik allus, aga kuna kütuserõhk oli, baasrõhk oli 3,8 barri ja kui pump oli veel korras, siis see tõusis veel omakorda 1,5 barri turborõhu arvelt tänu regulaatorile ja siis see pump ka sinna ära lõppes, nii et seal selle eluiga sinna see lõppes ära, sest et kui sa kogu aeg kütusepumpa kasutad tema maksimaalse rõhu ja siis tootlikkuse juures, siis eluiga ongi lühem. Ja toon näite, et miks peab olema kütuse baasrõhk alati normaalne, et seal 2,5-3 barri, ütleme siis maksimum, on sellepärast, et kui teie auto toodab näiteks 1,5 või 2 barri turborõhku, siis regulaator tõstab täpselt 1:1 seda kütuserõhku ja kui baas on näiteks 3 ja te sõidate 2-barrise turborõhuga, siis on kütuserõhk 5 barri ja kui pump 5 barri juures teeb oma viimaseid jõupingutusi, siis eluiga ongi lühikene ja kui auto sõidab näiteks 1 barriga, siis 3 barrile 1 barri juurde sõidab siis 4-barrise kütuserõhuga ja see on juba okei. Ja nüüd veel lisaks sellele on ka, et kui te vaatate kütusepumba tootlikkust, mida suuremaks läheb rõhk, seda väiksemaks läheb tootlikkus ja ei ole mõtet siis loota, et kui sul on näiteks 500 hobuje pump ja sa
sõidad temaga 6 barri juures, et seal ka seda 500 hobujõudu kütust jagub ei jagu ja sellepärast tuleb see baasrõhk alati õige valida ja siis ka mootori juhtajusse öelda, et sul on see baasrõhk ja mootori VE oskab siis ise kalkuleerida ka kütuse koguseid paremini. Nii et mina lähen hüppan sisse ja kuna siin on uued pihustid peal, teise tootja omad, siis ma pean ära seadistama kütuse pihustite osa, teedtaimid ja sellised asjad, mis seal kõik kaasa käivad ja siis juba hakkan seadistama seda võimsust ja seadet, nii et hakkan pihta. Flow rate ja vastavalt rõhule, jah. Ei ole, siin lihtsalt on erinevad, okei. 3 barri juures 738. No nii, auto valmis. Vihma sajab, ma hakkan välja minema. Näed, läheb ära. Traileri peal põhimõtteliselt siis 335 hobujõudu ratast, 475 newtonit. Natuke suur turbo on selle mootori jaoks, et kui tegelikult tahaks alt otsast erksamaks, paneks natuke väiksema turbo. Ja kuna nüüd on uued pihustid, siis need võimaldasid teha ikka väga hea seade. Auto käib nagu siidi, enam ei popsu, plärtsu jätta vahele ja noh, jõudu juurde ei saanud, sest ega ma eelmine kordki siin midagi varuks ei jätnud, nii et Lauri tuleb nüüd, ma vaatan, et offroadi autod jätavad alati suure muda hunniku, õnneks mingisugust suurt õli ei ole, veidike paar tilka ja siis teeb selle puhtaks, sest homme tuleb vähem fansima auto jälle mingi Mercedesi ja Düno pinkis ilus, kui Düno ruum on puhas ja siis tulevad vägevad autod, nii et õite pea näeme igasuguseid ägedaid autosid siin Dünos ja siis näitame me täpsemalt. Teie subscribe, like ikka, kuule ma iga kord ütlen teile, pange subscribe ja like ja share'ige, ikka ei viitsi. Olge tublid.